Eh. Pwede ta. Kagnay-nay? Ngayon. Okay, nang bagaran niyo kapsa tag-worship kayo. Pag-radio kakapsat. Worship tayo. Number 6, man. Tayo tayo ti. Team song tayo. Ti Karara. Kasangitan, Diyos akatan, bukan maipanan, hindi ayan, di maagkasimbagan. Doon ay kanyak di aman, Ketsun Isun, law-lawan niya, hindi ako tumakinig, ketwang bigin abon, udap ang kararang, anasanin, mangipanyawan doon, yakin, hindi abon, mapadalit, tibing, desyon, itin, ibig tumaibagan, asa pulit, irupala, magtalikan, magkikwana, magkikanya, parang muna, o amahan, inggit imbang, hindi ng kako'y kararang, paray-rayin, kato'y ayan, kain natin, tropa, pamatikin, kalamdaman, pasutunan, tuwa'y orasan, pinakilan, namnamaan, ibig, desyon mo ang naray. Okay. Managayat nga Diyos sa Apo, pagyamanan niyo manin, tinudlaway mi nga dimanong tinayting nga rabi na imbag nga rabi ako, magyaman kami, ti angis ti biyag, nga sitatan na kada kami, nagyaman kami, kamaban mi manin, brother, nagiti pag-leksyonan mi Apo, no, amon mi manin, nagiti sasaom, balakad mo, magpadilit itong natin. Pamulutan na kami sa sirig ako, at mamabalin ni ako, magbuwan, kung mawatan mo nagiging nasasaon. Dawat mo nagiging nagan ng gusto ako. Amen. Amen. Okay. Tuloy tayong adalin dati eleksyon tayo. Datang Arabi Huwebes, March 2. March 2. March of those gaya mo yan. Well, Wala?
ti paulo na kunana panang parmek iti kinaagom. Kasano diyan? Kasano Kasano diyay? tayo nga Panang maparmek ti parmek ti kinaagom? kinaagom. Ti kinaagom ket may sa abanag ti puso ken kas iti kinapasindayag ken kinaimbubukudan ket masansan adi madmadlaw nga isu ano apay edayta nga agbalin a makapatay unay ken makaalilaw. Yun lang. Narigat unay aparmiken dagiti basbasol a nalatak unay. Panagulbod, panakikamalala, panagtakaw, panagrukbab iti ladladawan, panagsalungasing iti Sabado. Ngem dagitoy ket akinruar nga aramid. Banbanag a panunutin tayo nga umuna sakbay nga aramidin tayo ida. Ngem ti panangparmek iti dakes a pampanunot a mismo narigat dayta. Kunana. Ngem dagitoy ket akinruar nga aramid. Banbanag a panunutin tayo nga umuna sakbay nga aramidin tayo ida. Ngem iti panangparmek iti dakes a kapanunutan a mismo narigat dayta. Kunana. Narigat na diyan. Narigat na diyan ko. Panagparmag ti diyan dapat sa panunutan. Amen. Dajay sumiplok lantan, dajay rik namon. Sa pangarigan, nakakita ka ti may isang kwarta nga do. Sumiplok kiri namon. Dajay aguman. Dajay, yung mahin ti rik nan eh. Dajay. Ngayon dajay mapanpan. Sabado, dajay kakay. Diyak sa mabandan. Dajay. Bueno, agad sinak sa no Sabado. Dajay. Itirabi iken ngamno itirabi. Ngam no dajay panunot nga dajay ka narig ka bigla nga umaylam ta kinyamon sumiplok lantan di panunot mo kas diyay kaya no hamo malagipan na one espiritu ni Apo Diyos nga mga tipaking ka awanin. Okay, ito ulit mo mami. Iti 1 Corinthians 10:13 anya akari tim naitid ditoy 1 Corinthians ken 10:13. no apay adaytoy ket napatig-unay amawatan iti lawag ti kinaagom. 1 Corinthians umuna a Corinto 10:13 lalaok na ti pagbakon. Umuna a Corinto 10:13 kunana. Basa. 1 Corinthians 10:13. San may kadatayo ti orayaan niya apan nakasulisong adimet simro ka dagiti so amin at tao o amin solution dali. Pero giti amin na 10:13. amin nga tao ket kwa masuliso. Ngem ti Diyos kunana mapagtalkan. Iso adin to mangipalubos ang masulisong kayo. Kada lut-lutuin nyo dyan? Ano? Inagkit ko. Saan niya ipalubos niya ang Diyos kano ang masulisong kayo? Iti ang labos. Iti mabalin nyo, mabalanan nyo. Kabailan nyo. Mabalinan nyo. No, di ka sagana, magidanto, apan nakasulisong, isagana ng tumet, idalan, apagmisyan. Tapno mabalin nyo, apagbaligyan. O, kisyan. San ka no magwa saan nga palubos niya po Diyos nga masulisog ka diyan mga kabalat na sarangkay kaya nasaw kahit na masulisog ka diyan mong kabalat na sarangkay
mangisagana ni Apo Diyos, ket jay, iti pagnisyam, tapno mabalin mo apag baligyan. Kasi yan. Kano kas jayon nga tan nga masulisog ti taon. Addang iwaon nati Espiritu Santo mang palagip kinyam nga ay madigayam. Dakes gayam daytoy aramide ko. Kaya pampanunutek ko namin. Ha? Apo, pagkawanin nag-apo ko namin. Nagkapanunat So nga iso nga imbis nga aramidem dayjay may nga banag nga dakeson haanen ata imbaon nga rod ni Apo Dios ay ni Apo Dios ti Espiritu Santo nga mangipalagip king ka nga tapnon mailiklik king ka dayjay banag nga dakes nga aramidem kuma. Mangisagana ti pagkrisyan ko namin. Dayjay tiket nang sa awan ni Apo Dios nga mangisagana iti pagklisyam. So nga amin nga tao ko na Mantog din taga mo sa'yo. Namin nga tao ket masulis. Saan nga may kada kayo ti oray anya apa nga kasuliso. Ati met simro kada kiti so amin at tao o ngayon ti Diyos mangisa ngayon ti Diyos mapagtalgaan iso adin to mangipalubos. Ay palubos. Masulisog kayo iti ang labis. Iti ang labis iti mabalin ninyo. Yaman kami ako. Ngundi kat maigiddan to, iti pan nakasulisog, kung isaganan to mat, idalang, pagnisyan, tapos mabalin niya pagmatigyan. Ito ka na niya ako, Diyos. Maya. Tuloy tayo Kasano nga rod, iti pan nakabalin ti Diyos, mangyang salaknib masalakniban tayo iti daytoy napeggad unay apan nakalilaw a basol kunana lutsud mga ramid iti maysa akiddeng nagserbi ken nagtalek ti Dios ken tapno mabalin paset ti familia na agpili kayo itangal daw no sino ti pagserbian yon to ngem siya ken ti balay ko agserbi kanto ken Hiuba. Busway nga ta dito 24:15. Busway. Niya ko na lang ito May kadwa agbalin nga inaldaw iti kararag ken iraman iti Matthew 6:13. Ket dinakam iyeg iti pan nakasuliso. Ay dati sa mga kararag niya. Ang suro ni Apo Diyos niya. Nudiket isalakan na kami iti dakes. Takukwam ti pagarian, ken ti pan nakabalin, ken ti dayag ti agnanayon. No mariknam panagagom iti may sa abanag nga ammum asaan kuma maaddaking ka nana ikararag mo dayta. No mom ko na nga iti may nga banag. Numariknam ti panagagom iti may sa abanag na ammom asaan kuma amaddaking ka kunana ikararag mo. Tuntunem dagiti karkari iti Biblia nga agpay iti bagi ay agpay iti balege kas iti 1 Corinthians 10:13. Ikatlo, agtultuloy ka iti panagadal iti Biblia. Tisaom kunana, tisaom indulin ko iti puso, tapno jak agpasol ka. Psalms 119:11. Inasikaso ni Jesus ti parikot ti tao. Basol. Isukit na sulisog, iti amin nakasulisugan tayo. Ken, iti agpay, iti pan nakabalin nga agtukyad. Isukit ginastar na, ti agpatnag, apan nagkarkararag, apan nakisasao iti ama. Ken, ni Jesus ket, di na pinanawan daytoy daga aginggana adina napanday tital na, ngagpaay iti so amin at
tao nga agbyag iti maysa a biag ti pamati ken panagtungpal. Tapno mapasayaat ti maysa a kababalin akas ken Kristo. Sapulin niyo ni Jehova itata masarakan pay. Umawag kayo kenkuana itata asidikpay. Ti managdakdakes bayan na kumati dalan na. Ket ti tao asaan analinteg dagiti pampanunot na ket agsubli kuma ken ni Jehova. Yun. Ket isu kaasyan nanto. Ken ti Diyos tayo ta isu pakawanen nanto ti nawadwad. Isaiah 55 verse O 6. na, kararag din masapol, paiso dapat. So nga nung mabaybay ang tetag kararagin, so kung nanakit ko eh. Ang puyat kayo, ang kararag kayo, kung nanan niya ako isos eh. Mm. Pangamin, unno asiririgta tinakam, ngam nakapsot tinasag. Tinakin puno asida nakapsod. Kapsot tinasag. Lasad nakapoy ko na. Tinasag na kapoy. Yeah. Ket anya no daduma dagiti supapak iti bukod mo abiyag manipod iti kina imbubukudan anya dagiti adal a masurusurong anya nalabit ti masapol mo pay a masurusuro manipod kadakwada kunana. O dahil ti tayo, leksyon tayo. So masapol niya di paulo natin, natanda. Panakaparmek ti Panakaparmag. ti kinaagom. Diyan. So diyan kung nanan kararag. Sa Kaya kung kaya nagkakararag. mayin, kaya hindi panono ko. Kitno adaman Agad iti nagigubaw. panakasulisuot adaman ti panakasulisog tayo ket mailawan tayo kakabsat ipalagip ni Apo Dios nga masapol nga umawag tayo ken kuana ket agbabawi tayo kadagiti nararamid tayo nga biddot ken kunana ni Apo Dios saan na nga ited kada tayo iti Sulisong. sulisog nga saantay nga Kabailan. kabailan. So nga no dayjay antay nga kabailan dayjay nga sulisog suot sulisog nga umay ket mangibaon ni Apo Dios. Mga ramid. Wan Paglisyan ko na na eh. wan mangiramid iti paglisyan tapnon ti kastakit Balintay na pagbaligyan. mapagbaligyan tayo maliklikan tayo dayta nga suot ay dayta nga basul. No. Kanayan tayo nga kumamang kina Apo Diyos. Ammo ni Apo Dios dagiti anak na nga gamin ammo ni Apo Dios no nakaaramid nang oray pa no nakaramid ta ti basol ket ammo na ni Apo Dios ket nga kwa Natigad. wen adda nga tinaindaklan nga panagayat ni Apo Dios kadagiti anak na ngano agbidot da adda ti Espiritu Santo nga ibaon na iti sagtunggal maysa tapnon ti kastakit da jay nga bidot ket maamiris mo mapanunot mo ket may ka iti panagbabawi han nga kayat ni Apo Dios nga agtultuloy kalatan nga agaramid ti bidot kadagijay addaan ti tariga kay nga serbikin ni Apo Dios addamot dagitay dadduman nga tattao nga no nagkamalidan handan nga kayaten nga panunot dagiti basol da ket sigilatan continuous ket kunana ni Apo Dios ket adda nga mangibabaet kas anon to nga ibabaet ni Apo Dios dagijay tattao nga di dapay kayat ti Di naman kaya nga i-serve niya Apo Diyos. di da kayat nga agbabawi kadagiti basbasol da Awan. jay awan ti maaramid na Apo Dios kadagijay tattao nga kakasjay ta oray no amudan nga agbasbasol dan ngem sanda kayat ti umasideg kina Apo Dios no diket lasigin isudajay nagtalikodan tinalikodan dan ni Apo Dios handang nga malik na nga pulusen iti
iti panagbain wenno sandan nga awanan ti konsensya da isu dayjay kunana nga tabbaaw ti Espiritu Santo dayjay. Bon. Kusla kumadagitay ningay nagsabatistada ngay naamon dati kinapudno. Tapos ket dati kinagura dati padada nga tao. Tapos halos tinalikodan da ni Apo Dios. Sa pambarandan. Pambarandan nga mapanti sa baling nga sikta kasjay. Dayjay nga arami din ti maysa nga tao ket maibilang nga tabbaaw iti Espiritu Santo. Kasi ammumon ti kinapudnon. Gamgapot ti guram jay maysa nga tao kasjay. Adda ti saan mo nga kinayat ti maysa nga padam nga tao. Isu jay pimanaw kan iti dayjay kinapudnon nga pamatin na pangkat sa balin. Kudu jay kasla kinuktaram ngay kuma Nga, mga kasla, kinuktaram mo na. kinuktaram ti panakabalin ni Apo Dios. Gawaan niyo. Dagi jay ket awan ti panakabalin ni Apo Dios nga mangisalakan kadakwada. Ngem damot kada tayo nga manghikarkararag kadagay jay nga tattao nga naglipod ti pamati. Kararag tay lata. Tama na to. Ti kararag ket nabilag ken na power niya na power nabilag Nakabalin. manakabalin ti kararag. Dati tayo nakapuputan. Oh. Intono ti tao. Mhm. Dono pa na, di intono at pangarigang katadalan daga. Well, May atin, kaya nasawan, mayat kamay ka, kaya nasawan, mauawata mon. mauawata mo. Umayan ti lawag. Kahit maparpar mo ka, dati espiritu nga narugit. Well. Ana, kit inton si ka, kit inawat mo ni Apo Jose. Well. Kaya nasawan, naparpar ka ni espiritu nga nakais. Kasi Kaya ko na nato. Ngam ti espiritu nga narugit. No rimwarin iti tao. Rimwarin iti tao. Magna kadagiti diso anamaga nagsapsapol iti inana. DJ narugit ni Espiritu. Wan, lumarang nga ro din eh. Well, okay. Kahit di na masarakan, nagsapsapol iti pagdakusan naman eh. Dinarugit ni Espiritu. Wan. Iti kasta ko na ang subli at man, iti balay ko, arin mo na. Iti tao kaya na sa uwi. Subliak ka magnaay na. Subliak man. Iti kasta, ang subliak to, iti balay ko, arin mo na. Ket into no umay, masarakan na nga awan nagyan. La, pamanin, si kaman kaya na sa awan. At dagamanin nga mayalaan ni pamati mo. Naglang-langalang. Awag. Pangmati na. Ano, may gulo ka maning kadagiti. Panagbiag ti lubong. Uno, anya. Nain lubungan abanbanag. O niya mapasamak. Wan. Kit ito no umay masarakan ng awan nagyan. Nasagadan kinatarimaan. Iti kasta, una na. Dahil nga narugit nga rimaran, mapan ket mangala ay mangala iti ikuyog na asabali apito nga espiritu at dakes ng iso. Ket sumublinto ket agbalay to sa diyay. Ket rumuswa adakdakes ti kamaudyanan akasasada di nga tao. Ngem iti imuna kastamad di maraming iti dakes ang kaputukan. Kaya nang asawa na niya. Ito no simpublikat nang itugot ti dakdakes, pito nga espiritu nga dakdakes ng isaw. Dahil tanto nga taon, ang nakindiyayin dahil dakes nga taon, niya. Espiritu ka na. Ay, espiriton, espiriton. Ket oray anyaman ti magmagamton iti dayta nga tao, lanang tiriknanan.
Iso di ko na mga kabao eh. Kapaawan na Ay, sister, neng, ang nga niyo man ni Apo Susan, agka ka, agigitan, dagiti pagilasin na rin. agsupli ka kinapo Lanang Diyos. lakan, agsubli ka, kini Apo Susan, awanin. Awan na kita. Pag na kita, kunanan to. Wala, hindi ka, wala, naamot na kita. Eh, Tuya ko na yan ko. Isumot lang nga iso. nagransak dito eh. Kuna naman. Tapi nanawan ti Espiritu nga ni Apo Susan. Espiritu ni Apo Diyos. Simulopan ti Espiritu nga dakis. Tapos, narugi. Ah, Nga oray niya ibagbag ang mga Oray niya naimbag. ibagbagamon nga, kasto, iti pasamak, sister, brother, kasto ni, kakaragsit, dagiti giniden, dagiti pagilasinan, ngayon baga ni Apo Isos, umayan, kahit manarimanda nga mararami, kas natata, Sirbi. dagay Daniel 12:4, Agsubli tayo nga kinapo kunana nga Diyos. si kamaudyanan nga daw, kat kwa, knowledge, kunana siya, Will increase. shall be increased, kunana siya diya. Shall be increase. Kakamsat, dito Pilipinas na takit ko, dumating na dito sa Pilipinas, kung nandun nyo, Kurman, yung kaginhawaan ng tao, abay nga kaginhawaan, mapamuti, mabalimot, agi-withdraw, inyo ko, bangko Cellphone. gamitan tayo ko, Cellphone mo, mabalik. Cellphone mo. Cellphone mo. mapadmo niya, mabalimot, ang mo, no, kasano di pa nagparehistro tilugan, Parehistro ka tirlugan, maban di cellphone na. Online so, na. ilaan saan nga kabailang Paling, titawag at kakabsat, palengke ka habang hadakat ti balayon. I-deliver dan tulad ka. deliver dan. Bayadam tumot ta cellphone mo. Kasi Dagito iti ko. dagita tay kuna Ibang nga baga ng, knowledge will increase. Kasasaad ti lubong nga bangi parangarang agbibiyag tayo ti matuting nga Dagito daw. ubeng, subag daw Subreta nakadagiti. diya kakabsatay. Dagito yan nga kakabsatay. Nawan ti kaasin ni Apo Yusen. Awani. Tatim mangken day. Gusto na. Kasi hindi ko na nato yun. Dapat pa sa mami sakbay. Sakbayan. Nakamamag na kapsat. Kasto yun ti marami din. No, talaga nga sikakit ko ay. Kuna na dito eh. Tati palimod ti kinadakas agar arami din. Pundo data. Ano nga palimod ti kinadakas? Isa dagito'y tatta. Sirig. Nga nakaskas daaw. Palimod ti kinadakas. Iso nalaan nga agda ita. Iti mangigaw-gawid agingga ti iso. Iti maikan. Iti tingnan. Awan. Awan. Ket iti kasta may parangaran tong tinadangkes, iso papatayen ni Apo Isos babaen, espiritu tiniwat na. Ket pukawan nanto ita babaen, tirangrang tiyay na. Dagijay nga itiyay na, kunana, kas iti panangaramid ni Satanas, ama pakuyugan ti amin apan nakabalin. Ken ti pagilasinan, ken dagiti ulbod adat-datlan. So nga agaramid ni Satanas, ket jay, iti nakaskas daw nga banbanan, nga kita ka, iso nga no hantay nga amo, nga ti format ay ni Apo Isos nga agapod dayan at palaot ko na. Ay ka lilaw tayo, ket iti amin nga lilaw datoy. Ang lilaw ti kinadakes. Ama ipaay kadagiti mapukaw. Abay ngamin, nga mapukaw da. Ang sipod ta dida inawat ti ayat ti kinapudno. Amay ipaay kuma ti pakaisalakanan da. Kay kayat da, nga sinurot dagiti ulbod nga sorot. May mayat dito ayam may mayat dito ayam mapagkamit tayo. Tadi ka man amuan dagiti ko ay. Iso nga dahil eleksyon tayo, dahil panaga, di ko na natin, masapul nga among niya, kaya pinasamtat tayo, may papanti Biblia, nga among kuma, uwen no kanayin kuma, nga undengan tayo, dagiti, ibagbagat ni Biblia, kakasat.
Kangamin ko sakbay. Gaputang ang nganin umay ni Apo Isos. Kaya lilaw, kinabilag kaya lilaw, madamada ng mararamis ko. Ito nga nakamawa. Kaya adong to, te mangi compromise, ti pamatida. Kada tayo, nga kunkuna, nga pudno, nga iglesia, sa Batista, adong to, ti mangi compromise. Apay ngami, di na initindengan. Patingga din, mapandala magigimong kuston. Basta masaw lang nga panda magigimong. Nga dida, nga inadadal, ken imulmula di pampanunod da. Dagidadadal nga kaston. O, ano, ni Satanas ko mo unang parang sakbay mo man ni Apo Isus eh. Umununa, ni Satanas nga parang agaramid ka dagiti nakaskasdaaw nga pagbanang. Ano, gandaanan nyo mga absad na kayo nga makiwarusik. Tibaga ni Apo Isos nga formatiyay na kas lakimat nga gapot daya nga ang malaon. Iya Apokalipsis 1:8 ket makita amin nga matmata. Iso nga no saan nga kasjay hantay nakita tiyay ni Apo Isos, saan nga ni Apo Isos data. Ti formatiyay ni Apo Isos kuna nga aggapot daya nga agpalaon kas lakimat. So nga nagdanto Hesus nga kuna na ibaga kada kayo ti paliwat kuna na niya po Hesus na ibagada nga dagilitan di kay mapapan no ibagada nga dagisilid di kay papatsin tati yay ko kuna na kas lakimat nga kapundaya nga ang palaon ito isong adunto ti manglilaw kagabsa kakunanan niya Satanas kuna niya po Hesus kay ni Satanas kay pababaanan ko ti apoy manipod langit. Kagabot-boten, no hantay nga mo. Awan di may nain yung kagabsat, awan ti Samsudyo. Yan. Awan, Awan. closing song tayo. Okay, dito ikwa. Ti closing song tayo kakabsat kit masaraan. 120. 13. Ti ari addan ti ruangan. Di ari adan tiruangan. Okay?
puno DJ Kwang kabsat ni Erlinda Kasika nagnaganti Benito. Benito. Kararag mo ka na. Diyan ka na. Sige. Atin ang pandong dyan. Dayawin mi nga Diyos nga namarso ti langit ken dinagaapo Diyos ni Abraham, Jacob ken Isaac. Pagyamanan mi apo ti gundaway mi nga nangadal manin ti saom. Babaen ti pagriksyonan mi apo. Ket agyaman kami. Kay palagip na manin kada kami apo. Iti kasana kanayon kuma nga ikakamang ni ka tapod no laonay apo. Ngasan mi kabaalan nga saranten dagiti guyo ti basol oray pa dagiti panunot ni apo. San mi kabaalan. Tada ito nga bagi panunot ket naigamer ti kinadakes. Iso nga san mi kabaalan apo nawang kakadagiti panagbiag. Ket tulungan na kami nga mangsursuro, ikanayon, nga panagkakararag ni Apo. Tagunam, Apo, nga awan, ti mabalin yung aramidin, awan, ang karapatulo na awan. So nga pag naasin ka di Apo, tatipan nakabalin, ti Espiritu Santo, iso ka di, tiyang panuray ka dagiti panagbiag mi. Bendisyonan na kami Apo, bendisyonan, dagiti kagapsat mi, nga nakipaset, di worship ni ti dati nga rabi dati request di atin mi nga kabsat ni Brother Benito Enrijo kung nulaonay apo nga agdaan kadagiti parikot tinaklabas nga alaldaw tawen kaputi kupusay dagiti anak na ken ti asawa na apo nga ipalagip mo kinkuana nga tibiyag iti dayti nga lubong ket temporary lang. Tulungam ako nga mangutom babaen ti Espiritu Santo. Ipaawat mo kinkuana ako nga oray iso dumteng to mo ti panangisumli nga ti pulot na no. Soblateng ti amin na nagsakbay iti amin. Isublim, apo, dagiti tarigagay na nagsilbi. Kastamat ka dagiti sabsabali, apo, nagdaman, dagiti pasit ti pamilyami, ni Alan, ni Mage, kaya dagiti talungan nagda, apo, ni Florence, ni Jane, kaya dagiti duangan nagda. Kastamat dagiti apo, mi apo, diti baluarte. Kaya dagiti kakabsat mi, apo, at dada kadagiti sabali nga luglugar pangaasim kasakbay nga maladaw kalbitem dagiti panpanunot da kadiak tami iti maminsan pa ikita da dagiti matadaking ka lagi pem apo nga dagitoy nga kakabsat mi apo sang kaminto nga naragsak no sang minto nga kadwa ida di tapagtaangan nga insaganang lawanto ni patay. Apo Diyos nga manakabalin. Sika ti ayan ti panakabalin ti kumberte. San may kabalan ni kumberte dagiti puso da. Sika laon. Iso nga ipakomit miking ka dagitoy nga kakabsat mi. Dagiti pasit ti pamilyami. Dagiti kakabagyan mi. Gagayem mi apo nga sandapa nga naamuan ti damag ti panakaisalakan. Wenno naamuan dan nga mialing-aling da apo. Pangaasim apo. Ta mga ramid ka ti pamayaan. Tapatseg apo nga wantin posible king ka. Apo Diyos nga managayat tulungan na kami nga rod ngagmatmatali. Kan kanayon kadi nga malagip mi ti kumamang king ka. Babaen ti on-onoy ken karkararan. Diyos nga managayat, maasi ka kadi kada kami apo, tulungan na kami. Tasan mi kabaalan, nga ramiden dagiti pagayatang nawag na kada kami. So iyawat mi nga ron dagiti biyag ni manen, kita lukong ti dakolak mo ti dayti nga rabi, no igayat mi ti maturog, ikan na kami ti naimas nga panaturog, tagtagitnep nga naimbag ti kay papanan na,
Ket inton bigat, mabalin mi kadi apong imulagat dagiti matmatami. Ako mi tamanin tilawag kaldaw. Agyaman tapat check na dinggem ken sumbatam dagitoy nga dawat ken pagpakaasi mi Apo Dios. Kadinawat mi datinagan ni Kristo nga pogi. Amen. Ay Amen. magrabi tayo kakabsat. Nimbang rabi tayo kakabsat. Mangantayon. Apa yan tayo panangan? Okay, kakabsat. Nimbang rabi tayo. Kat ituloy tayong tumanan no rabi. Inubigat. God worship. Okay, bye-bye. Good night.